Bantu basekhaya sikulilanga lesine kwabandibambayo ngomoya ukubana sikwi-fasting yokwenza ntoni na. Ndinomyalezo endingathanda ukudlulisa. Akho nto ingozi ingathi ngumntu omnyama, o-non-reactive, o-calm, o-peaceful. Akho nto ingozi ingathi ngumntu njalo. Yabona umuntu omnyama uba anga-calm, abe non-reactive, ogqiba abe peaceful, uba ingozi kakhulu. Uye afane nenyoka, ne-eagle, ne-tiger, izilwanyana, the most dangerous animals, the most powerful animals that are calculative, that are silent, that only act for i-results ezizifunayo. Hayi nje, inyoka iyakwazi ukuhlala endaweni ingene, ihlale for days, izisonge, ihlale ifunde e-environment. Ilinde ilanga lokuthi istrike ngelo langa. Namhlanje ndizothetha nabantu abalungiselela uLwesibini bakuthi. Ndizibala nam. Bantu basekhaya, ayiyo lampi yetayari entanyeni le. Ayiyo lampi yongena ezivenkileni zabantu nithathe izinto. Ayiyo lampi yomlilo lo. Le impi ifuna siqiqe apha sibe calm. Uba awukwazi uba calm mntasekhaya ngoLwesibini, make sure into bana awuyi kwimatch or utya i-ashwagandha. Hamba mntasekhaya mbothenga i-ashwagandha. Ngoba uyaziwa wena mntu omnyama uba you are very predictable. Uacta ngehlobo eliyi-one okokoko, uhlala unomsindo, uhlala utshisa, uhlala uphaxuzela uthethela phezulu. Khawusiveze ubungubani na uzalwa ngobani. Okhokho bethu xa si-calm, xa si-non-reactive and peaceful, ngaba bahamba phambili. Thina sihlale sithi steady. Mazithi ezinkuntshula zemali zikhutshiweyo for uba makuleqwane nawe. Ungaleqeki mntasekhaya, uhlale phantsi. Xa uleqa uhlale phantsi. Ngoba le impi idinga ongqondongqondo. UMangobe esuyiphinda-phindile mntasekhaya wathi this is a peaceful time. Asizuyiwina le nto uba sihamba ngokuphaphazela. Ungahambi uyokulwa nabantu ngoba uba niyayibona le nto yaleli langa itshintshe izinto eMzantsi. Itopic itshintshile eMzantsi. Abantu baza nezisombululo. Sibona izinto zisenzeka. So i-results zale nto sezifumanekile. Qha nje sekubonisa urhulumente wethu ukuthi hayi ungabalibali sithi abaphetheyo apha elizweni. But mntasekhaya udinga usifumana sithobe umoya. Angasifumana lo hlobo asilindele ngalo. Funeka sifumane sithobe umoya. Ngumyalezo mntanasekhaya endizowudlulisa kuwe kule calm fasting ndikuyo. Ndikwilanga lesine kwi-fasting yokuthi ndiboniswe kakuhle ukubana le ndlela sizayihamba ngoLwesibini ngoba nam ndizabe ndikwela cala laseGoli ngalo malanga. Kodwa ke ndiza kucela mntu wakuthi don't be predictable because uyingozi kakhulu xa ucalm. Uyingozi kakhulu xa upeaceful. Uyingozi kakhulu xa ungaxhokonxeki. Love and life family. Peace out.